Jason zakłada znowu lampkę. Digga, das macht er jetzt noch darauf und sich heute Abend wieder einen Runterlicher drauf. Ey, hör auf jetzt. Jasonowi się nie chce. Ja, jest. Zobaczmy stan techniczny. Tu Foxik 36. Tutaj jest Fox jako Modgard. Tarczy nie wiem. Hamulce to są jakieś sramowskie. Chodźmy wtedy do przodu. Lampka, nie wiem. Rękawiczki, Foxik jak zwykle. Kask też Foxik. Was labert der da? Ręce. Was ist das für ein Modell von den Grips? Keine Ahnung. Welche O, keine Ahnung. Tutaj mamy siodło Ergon. Podobno zawsze go jaja tutaj bolą. Tutaj, tutaj mamy korby. To można sobie tak tutaj wziąć klucz i to sobie no, po prostu rozkręcić, nie? Tutaj mamy Foxika, jakiś Float Fox, Performance. Z przodu. Chuj wie, to jakiś chyba też SRAM, nie? Czekaj. SRAM. Jakieś SRAMowskie tutaj są. Z tyłu też jest SRAM. Nie wiem, pedały też, nie wiem kurwa. Też chyba z tej samej filmy co z tej. No i to tyle. Ty, ich verstehe das nicht. Ich weiß nicht, was der von mir will. Dobra, zobaczmy. O kurwa, zobaczmy jeszcze stan techniczny kasku. No i patrzcie, mamy tutaj, jak to już mówiłem, Foxiki. Nie wiem ile kosztują, ale się prezentują tak fajnie, pięknie. Tutaj mamy Foxa fajnego. Muszę obrócić telefon. Fajny Foxik. Nie wiem, co ja mam jeszcze tu powiedzieć, kurwa. Nie wiem, oponki to są Maxisy. Jaki model? Czy to w ogóle stoi? Po innej stronie. Mach mal bei deinem Bike. Jakiś chyba, jakiś, nie wiem, jakieś ma miniony takie są, kurwa, nie wiem, ale na pewno wiem, że to rower Caniona. Wpadajcie po więcej. Approval? Nie, bo to leci na YouTube'a. Oh, yes, very good. Tak, widzimy się.